Kakaknya dikawini, adingnya dikawini. Nah, enta nang ipar adalah maut tuh ya, enta tak. Iya. Kakaknya dikawini si anu nih, si siapa ngarannya? Nisa, siapa? Rani, Rani itu adingnya kah? Ha, Nisa kakaknya lah, adingnya siapa, Sar? Rani lah. Nah, inya mangawini anu, lakiannya tuh siapa ngarannya lakiannya? Aris, Aris ngarannya. Aris nih mangawini Nisa awalnya. Biasa ai, kada apa-apa ai. Aris nih soleh urangnya. Baik, panyumbahyang bagus artinya. Soleh, kadada tanda-tanda salingkuh tuh kadada. Dada, bagus banar urangnya. Tapi nang ngaran bininya nih sibuk. Si Nisa nih nah. Bahanu dipindah urang gawian. Bahanu dipindah urang ka mana-mana. Ading ipar disuruh badiam di rumah lawan laki. Ading ipar disuruh maharagu anaknya, badiam sarumah lawan laki. Han, di sinilah setan bermain. Di situ setan bermain. Karena ipar itu, Bapak Ibu, bukan mahram pian. Pian bagatuk lawan ipar batal wudu. Itu lain mahram. Lain mahram. Jadi jangan, wajib jaga jarak lawan ipar. Wajib jaga jarak. Apalagi sorang bisi ading ipar bagus banar. Ading ipar bagus, laki sorang nih udahnya liur lundu. Ada lagi liur baung, liur lundu. Lundu tuh tabanyak liurnya pada baung. Lilihan lundu tuh liurnya. Ada kisah tuh pang. Jaga jarak bujur tak, saurang kawin lawan laki sorang, ada bisi ading ipar, jaga jarak bujur-bujur. Ading ipar tuh wajib tampil nutup aurat, wajib jaga jarak, jangan pina kecentilan. Napa kecentilan tuh bahasa Indonesia, bahasa Marabahan kijil. Jangan pina kakijilan lawan kakak ipar. Kena setan tuh meniupakan anunya, godaannya tak di situ. Setan spesialis orang bezina ngarannya A'war. Setan A'war. Apa gawian A'war? Maniupi kamaluan lalaki lawan bibini supaya mau bezina. Jadi A'war ni gawiannya batitiup dalam salawar urang aja. Lah marasa dalam salawar pina baangin, nah, tuh, sako A'war tuh katiupi tak. Ih. Tapi ingatakan lah bibinian lah, mun sasangit-sangitnya wan laki. Ingatakan binian ai, ingatakan. Dangari talinga baik-baik nah. Dangari. Ingatakan, sasangit-sangitnya pian lawan laki, tolong jangan keluar kata-kata. Caraikan haja gin aku. Tolong jangan sampai kaya itu. Tahani bujur-bujur. Tu lagi sarik banar ai. Lagi sarik banar ai. Munnya rahatan kena sudah damai, tu nyasal tak? Busiah diangsuli laki bujuran. Caraiakan aku, jar laki. Wayah ini jua ikam kutalak. Talak 100. Jatuh talak tiga. Talak tiga lah jatuhnya bila tasambat banyak tuh talak tiga. Ada orang bapandir kaya ini nah. Ikam umanya ai jar, kutalak talak dua satangah. Adalah dalam fikih talak dua satangah. Nah, cuman kaidah fikih sudah berbicara, bila tasambat talak itu labih pada angkanya, dilabihakan jatuhnya. Satu satangah berarti jatuh talak dua. Tasambat dua satangah berarti jatuh tiga. Hati-hati. Kaya itu kaidahnya. Ini jangan pina handak bagaganjilan manalak bini. Talak ja talak dua satangah. Itu tiga jatuhnya nenta. Bila sudah tiga tu kada kawa babulikan lagi. Kecuali bininya kawin halan urang. Sudah kawin wan urang, carai lawan urang tadi, habis masa idah, hanyar kawa nikah bahasa tajdidun nikah. Nikah nang hanyar pulang bahasa. Nah, makanya binian ai ingatakan, sasangit-sangitnya wan laki, tahani, jangan baucap nang kaya itu. Ini dikit-dikit udah bakalahi. Babaya ja laki salah nukar lauk, caraiakan aku. Umai nyamannya. Nang kaya kalimat cerai itu kalimat mainan kah? Bukan mainan itu. Baguyang arasy. Ada kisah ai. Talak aja dah aku, jarnya bini nih. Untungnya pian agama Islam nih talak di tangan laki baandak. Jaka di tangan bini, tiga kali sehari kena talak pian. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة. الحث على التمسك بكتاب الله، سنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله، مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان، وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي، أهل بيته الكرام، جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، نخص لأهل المعلى، الشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد، زنبال، فرات والأكدار وأهل تريم وأهل زبيد، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا، نخص في الجاوي وفي باليمبانغ دار السلام، في بلاد البنجر خاصة، وفي كليمنتان جنوبية عامة، وصاحبي هذه الولاية، وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمرنا بتزكية القلوب، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد النبي المحبوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib serta para tuan-tuan guru, wabil khusus akhina Ustadz Azmi, juga Ustadz Arifin Ilham. Kada kawa kada. Serta yang kita muliakan tutuha-tutuha masyarakat, sesepuh-sesepuh banua, juga yang kita hormati sahibul majlis Haji Bani sekeluarga, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita di majlis yang mulia ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakah kita berkumpulan di majlis, semuaan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, semuaan hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah, dan mudah-mudahan berkat kita hadir di majlis, segala macam kesialan, mara bahaya dihilangkan daripada kita. Amin ya rabbal alamin. Yang beisi kitabnya silahkan dibuka halaman 6. Yang sudah menukar kitab tadi. Kitabnya hanyar sedikit karena stoknya terbatas. Insya Allah bulan depan kita sudah memesan ratusan kitab. Jadi bulan depan yang belum bisi kitab bisa didapatkan bulan depan. Yang bisi kitab buka halaman 6. قال الإمام المسند الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ ابن الشيخ أبي بكر بن سالم، ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين. Nomor 2. Ini masih berbicara tentang adab kepada Allah. ونتخذ وردا يوميا من كتابه العزيز مع المحافظة على التفهم والتدبر. Nomor 2 itu artinya kita harus memiliki kebiasaan rutin membaca Al-Quran dengan berusaha mentadabburinya. Di antara adab kita kepada Allah, ujar sidin, ujar Habib Umar, kita harus beisi wiritan. Wiritan itu rutinitas nang kita baca atau kita amalkan setiap hari. Entah itu nang pakai jam atau pakai hari haja, atau pakai minggu, atau pakai bulan, tuh wiritan ngarannya. Jadi wiritan itu suatu amalan yang rutin untuk digawi, kada ditinggalkan dalam keadaan apapun. Misal, setiap hari kita bisi wirid baca Quran salambar, misal. Terus tiap hari. Nah, itu wiritan ngarannya, wiritan. Kada suah langkong. Ngerti lah kada suah langkong? Jar urang Kalua ada suah langkong, artinya kada suah tatinggal. Nah, ada suah langkong jar urang tuha bahari. Kada suah langkong jar, hari-hari baca Quran jar. Nah, itu kada suah tatinggal, jadi wiritan. Kias ha lagi amalan apakah nang tiap hari tuh pian amalakan? Tu wiritan ngarannya. Kalau pian bisi amalan misalnya imbah magrib baca Yasin, Waqiah, Tabarak tiap malam, berarti wiritan ngarannya. Modelnya tuh kayak diwajibkan untuk diri sendiri. Mun diwajibkan oleh agama kadada pang. Mun nang diwajibkan oleh agama tuh lain wirid ngarannya. Tuh suatu kefarduan. Sumbahyang lima waktu fardu, tuh lain wirid ngintu. Aku alhamdulillah buhannya aja bisi wiritan sumbahyang lima waktu, lain. Itu kan mau kada mau ngintu, kefarduan ngintu ngarannya. Selain daripada nang fardu, ada gawian nah artinya bagus menurut agama, mendatangkan pahala menurut agama, diamalakannya, nah itu wirid ngarannya. Tasarah aja wiridnya jenis apa aja, yang penting baik. Ada nang artinya maambil wirid tu Al-Quran, ada nang artinya maambil wiritan zikir, la ilaha illallah, atau nang lain-lainnya. Ada nang sholawat, ada nang baca tasbih, ada nang membaca dalail. Dalail tu ya sholawat isinya, dan lain-lain sebagainya. Ada jua nang artinya bawirid tu sadakah tiap hari, ada jua. Saban subuh sidin bila tuntung sumbahyang subuh tu sidin sadakah dah. Karena pian bala itu diturunkan ketika subuh. Bala tu diturunkannya ketika mendekati subuh. Jadi orang subuh-subuh nang basodakoh itu menolak bala. Nah, paling bagus pian basodakoh tu subuh. Nah, makanya orang imbah sumbahyang subuh tu paling bagus kalau tukarakan nasi kuning babungkus kena tu basalaman, sambil basalaman diunjuki nasi bungkus tu. Nang baduit nih bagus banar kaya itu. Jadi amalan orang baduit nang paling bagus banyaki basodakoh. Jangan nang baduit mahalwat jua bawirid la ilaha illallah, la ilaha illallah. Basodakoh kada, luput. Babagi-bagi amalan tu. Nang kada tapi baduit ni ayu ha banyaki nasbih, kan kaya itu kita. Bahagiannya nang banyak baduit banyaki ngaluarakan duitnya. Nang manasbih ni tutunggal, artinya nang sasadangnya haja nih sugihnya. Mun nang sugih bangat banyaki ngaluarakan duit haja. Nah, kikiraan bacacapatan jadi wali capat nang mana ya? Kikiraan nang manasbih kah, nang banyak babari-bari pakai duit kah? Kira-kira menurut akal pian haja. Ha? Nah, mun kira-kiraan, mun ulun gin mangira Tadahulu nang pakai duit jadi wali. Karena orang nang bababari itu sudah jelas disambat Nabi kala, "As-sakhiyyu habibullah walau kana jahilan." Orang nang pamurah itu kekasih Allah walaupun inya uungulan. Ya kada disuruh pang sugih tu bungul, tatap ai disuruh nuntut ilmu ya lah. Maksudnya ni urangnya ni paham ala kadarnya haja. Kada nang alim tu kada, kada alim kada, cuma mun urusan sumbahyang mangarti haja, urusan artinya babasuh bakamih mangarti haja. Tu kan anu biasa haja tah, tapi urangnya pamurah, lakas tu jadi wali. Lakas. Tapi ada lagi nang lakas di akhir zaman ni jadi wali. Napa? Manyandang dimamai bini. Paling lakas jadi wali pian. Nah, makanya jar ulun pian bila bisi bini pamamaian disayangi. Sayangi. Tu aset berharga. Sorot-sorot orangnya nang tatawa tuh. Jadi lakiannya sayangi nang pamamaian, pamamaian nang panyarikan ni salah sadikit tasinggung, salah sadikit mahamuk, salah sadikit uma laki bapandir sabatik inya 10 kata. Han, itu pang aja, sabar aja lalakian ai. Sabar aja. Di balik pamamaiannya bini, lakas maulah saurang dicintai Allah. Asa sabar ha, asa sabar. Pian tahu lah lawan Sayyidina Umar? Tahu lah wan Umar? Ha. Tahu lah wan Sayyidina Umar, tahu lah? Kada wani jawab. Bapadah tahu, jadi mana ikam tahu aja. Sayyidina Umar tu kan salah satu sahabat Nabi nang luar biasa, nang utama tu, masuk nang utama. Sidin tu bahari memang kafir, bahari. Bahkan Sayyidina Umar tu pernah beisi Tuhan terbuat daripada gandum. Jadi Tuhannya tu patung diulah sidin dari gandum, ditampa-tampa kaitu nah. Tuhan minta rajaki, minta rajaki. Dada aja rajaki datang. Hidung Tuhan dihimpal. Makan, kanyang. Nah, jadi asa tatawa aja Sayyidina Umar kaingatan kaitu bahari. Sawat kafir, bahkan sawat handak mambunuh Nabi. Sayyidina Umar nih. Tapi kemudian mendengar ayat Al-Quran, tadahulu ading sidin masuk Islam, lalu sidin ni dendam kan lawan Nabi nih. Sarik adingnya masuk Islam. Handak membunuh, tapi Allah memberi hidayah tatkala sidin mendengar ayat Al-Quran. Masuk Islam. Dan ini bukti diijabahnya doa Nabi. Karena Nabi itu berdoa, "Allahumma a'izzal Islama bi Umara." Ada jua riwayat, "Bi ahadi Umarain." Ya Allah, muliakanlah agama Islam ini, naikkanlah pamor dan wibawa agama Islam ini dengan masuk Islamnya salah satu dari dua Umar. Pada saat itu kan ada dua Umar nang disegani, Umar nang disegani jadi tokoh. Pertama, Amar bin Hisham. Tulisannya ain mim ro waw, dibaca Amar. Bila ain mim ro, Umar. Sama sambatannya, Amar, Umar, ya sama. Amar bin Hisham. Siapa Amar bin Hisham? Abu Jahal. Bahari ngarannya Abul Hakam, gelarannya Abah Bijaksana. Tapi karena inya ni pina bubungulan banar, lalu disambat Abu Jahal, abahnya bungul. Abahnya bungul. Jar habar rumah Abu Jahal tu ya nang diulah WC tah. Bila kita tuntung sa'i tahallul di Bukit Marwah, kaluar ja pada Bukit Marwah ta, ada WC. Nah, jar habar deretan WC itu tu bakas rumah Abu Jahal. Jadi jar buhannya bila tulakan umrah, "Guru, jar, hadangi setumat lah," jar, "nang ngamihi rumah Abu Jahal hulu," jar. Ayo haja ulun. Bahari dah sawat tatamu, aku guru aja jaka tatamu, aku mahantamnya Abu Jahal tu bahari. Ujar jua. Ganal ja Abu Jahal awak pada saurang. Pina takipai ha. Kada kawa guru aja, aku ni saking sangitnya wan Abu Jahal tu, wani bangat wan Nabi, mangamihi bekas rumahnya barang jar. Jangan diulah WC itu jar, jar habar tu itu rumah Abu Jahal jar. Mun makomnya tuh tajauh kalo sedikit, makomnya Abu Jahal. Ada buhannya bisa mencek ja, kada baziarah pang. Mailangi banar ai mencek kuburan Abu Jahal. Dalam hati ulun, bapak bailang ka situ jua. Handak tahu banar ai ja. Timbul nang anu, ada nang salah-salah hilap nah, sampai ka makam Abu Jahal, "Salamullah ya sadah." Camoh lalu am. Tatawa Abu Jahal di kuburan. Tu Amr bin Hisham ngarannya Abu Jahal tah. Nah, nang seikungnya nang jadi tokoh Umar bin Khattab. Ternyata doa Nabi ini diijabah, Umar bin Khattab nang masuk Islam. Jakanya Amr bin Hisham nang masuk Islam, kuat jua agama Islam nih, karena dua-duanya ini tokoh besar yang disegani. Kadada artinya nang wani menentang pendapat inya nang bedua nih. Tapi Allah memilih Umar bin Khattab nang masuk Islam. Nah, Sayyidina Umar ini ketika sudah masuk Islam jadi sahabat terdekat Nabi. Bahkan kemudian beliau jadi mintuhanya Nabi. Karena Umar bisi anak ngarannya Hafsah. Hafsah dikawinkan lawan Nabi kita. Abu Bakar mintuha Nabi jua karena bisi anak Aisyah dikawinkan lawan Nabi kita. Jadi sahabat Nabi nang ampat itu, dua mintuha Nabi, dua minantu Nabi. Abu Bakar mintuha Nabi karena mangawinkan anak sidin lawan Nabi kita. Aisyah tu anak Abu Bakar. Umar jadi mintuha karena mangawinkan Hafsah anak sidin lawan Nabi. Utsman minantu Nabi karena Nabi mangawinkan anak sidin lawan Utsman, yaitu Sayyidatuna Ruqayyah. Wafat Ruqayyah, dikawinakan pulang lawan Ummi Kulsum. Makanya Utsman tu galarannya Zunnurain, orang yang memiliki dua cahaya. Dua ikung anak Nabi, sidin mangawininya. Tapi maksudnya dua ni begantian lah. Begantian. Mati seikung hanyar. Itu nah, jangan salah paham pian. Nah, timbul nang artinya keduduanya aja anak Nabi Utsman ngawini bulih aja. Ya lu eh, kakaknya dikawini, adingnya dikawini. Ha, nih enta nang ipar adalah maut tuh ya, enta tak. Iya. Kakaknya dikawini si anu nih, si siapa ngarannya? Nisa, siapa? Rani, Rani itu adingnya kah? Ha, Nisa kakaknya lah, adingnya siapa, Sar? Rani lah. Nah, inya mangawini anu, lakiannya tuh siapa ngarannya lakiannya? Aris, Aris ngarannya. Aris nih mangawini Nisa awalnya. Biasa ai, kada apa-apa ai. Aris nih soleh urangnya. Baik, panyumbahyang bagus artinya. Soleh, kadada tanda-tanda salingkuh tuh kadada. Dada, bagus banar urangnya. Tapi nang ngaran bininya nih sibuk. Si Nisa nih nah. Bahanu dipindah urang gawian. Bahanu dipindah urang ka mana-mana. Ading ipar disuruh badiam di rumah lawan laki. Ading ipar disuruh maharagu anaknya, badiam sarumah lawan laki. Han, di sinilah setan bermain. Di situ setan bermain. Karena ipar itu, Bapak Ibu, bukan mahram pian. Pian bagatuk lawan ipar batal wudu. Itu lain mahram. Lain mahram. Jadi jangan, wajib jaga jarak lawan ipar. Wajib jaga jarak. Apalagi seorang bisi ading ipar bagus banar. Ading ipar bagus, laki seorang ni udahnya liur lundu. Ada lagi liur baung, liur lundu. Lundu tuh terbanyak liurnya pada baung. Lilihan lundu tuh liurnya. Ada kisah tuh pang. Jaga jarak bujur tak, saurang kawin lawan laki seorang, ada bisi ading ipar, jaga jarak bujur-bujur. Ading ipar tuh wajib tampil nutup aurat, wajib jaga jarak, jangan pina kecantilan. Napa kecantilan tuh bahasa Indonesia, bahasa Marabahan kijil. Jangan pina kakijilan lawan kakak ipar. Kaina setan tuh meniupakan anunya, godaannya ta di situ. Setan spesialis orang bezina ngarannya A'war. Setan A'war. Apa gawian A'war? Maniupi kamaluan lalaki lawan bibini supaya mau bezina. Jadi A'war ni gawiannya betitiup dalam salawar urang aja. Lah marasa dalam salawar pina beangin, nah, tu, sako A'war tukang tiupi ta. Ih. Asa ada guru aja nang maniup ja nah. Hati-hati pian, lo pina gatal haja tuh handak begarak-garak si Utuh tuh. Han. A'war ampun gawian. Bini kadada di rumah. Apa ada? Setan masuk, pas haja am keran di kamar mandi bungkas. Pas keran bungkas, lagi si Rani mandi. Rani tadi mandi, ading iparnya mandi. Bakuciak ai, keran bungkas, datang ai Aris ni nolong kisahnya neh. Noh, Aris manyunyumpali keran, cok, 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 manyunyumpali neh. Ampih keran tadi bungkas. Lalu ai, anu, Rani tagulincir. Nah, tagulincir lo kok nang licin tu napa tagulincir kah? Tadangsar. Bangat pada tagulincir ngintu. Tadangsar tu. Tagulincir, nah, tak tagulincir, Aris manyambut. Rabahnya tu taka Aris, maka pas banar bibir tasampuk. Bajadian. Nah, di kamar mandi tu jua tutoinya. Apa pian? Han. Akhirnya ading ipar batianan. Ading ipar batianan. Han, ayo, gara-gara itu tadi. Makanya hati-hati bujur pian. Hati-hati, hati-hati bujur ta. Nah, itu kisah anu lah. Jadi mahram ni bujur-bujur diperhatikan lah. Rasanya pernah kah sudah ulun nyampaiakan di sini ya? Rasanya pertemuan pertama pas pembukaan majelis ada ulun menyinggung masalah mahram nih. Hati-hati banar pian. Bila lain mahram tu ada satrum. Pasti satrumnya tu ada. Sapupu sakali tu lain mahram. Jangan pina handak nang kulisik-kulisikan lawan sapupu. Hati-hati, tu bisa muncul kaina godaan setan di situ. Bini paman tu lain mahram jua kita lakian ai. Bini paman lain mahram kita, ingatakan ta. Bini paman. Paman ni dangsanak abah kah, dangsanak uma kah? Paman kalo kita nyambat, uncle. Uncle ja Upin Ipin. Uncle, uncle, uncle. Ami, ami. Ami ja orang Arab. Paman, bini paman tu lain mahram. Nang badangsanak wan abah, nang badangsanak wan mama, itu paman kita, bujuran. Nang jadi mahram kita mun bibinian acil dangsanak abah atau acil dangsanak mama. Nah, tu kada batal bagatuk wan kita. Kawin haram lawan sidin, kada bulih kawin wan paacilan. Nang dangsanak mama, dangsanak abah nih, dangsanak bujur nih, kada bulih. Amun bini paman, nah, tu lain bacaannya, itu lain mahram. Lain, lain mahram. Paham kah? Paham lah pian? Ulun contohakan nah supaya mangarti. Haji Bani. Iya am. Haji Bani baisi bini. Kan Haji Bani baisi bini. Haji Bani nih badangsanak lawan abahnya Guru Azmi. Misal, ya lah. Nah, Haji Bani, apa ngarannya? Haji Bani ini badangsanak wan abahnya Guru Azmi. Berarti kan Guru Azmi ini kamanakan oleh Haji Bani. Itu kalo bacaannya. Nah, berarti Guru Azmi menyambat Haji Bani paman. Lalu Haji Bani babini. Bisi bini neh, lawan Acil Irna neh. Bisi bini Acil Irna. Nah, berarti Guru Azmi lawan Acil Irna itu kada mahram. Bilanya tagatuk, batal wudu. Nah, lalu Haji Bani ni mati. Kisahnya neh. Maka sudah mati ya. Lalu Haji Bani ni mati. Guru Azmi ni balum kawin. Atau Guru Azmi ni kawin jua, cuma artinya sudah kadada lagi bacaannya nang tadahulu tah. Artinya duda. Misalnya, jar Guru Azmi, daripada artinya Acil anu lapah bacari laki, baik aku ha maambil bini. Acilnya handak jua. Nah, rasuk tangkurannya neh. Nah, bolehlah Guru Azmi mangawini Acil Irna tadi? Boleh. Karena inya lain mahram. Paham kah pian? Nah, tu contohnya kaya itu. Jangan tasinggung lah nih supaya paham. Mudahan Haji Bani panjang umur. Maka sudah mati ya tadi kisahnya. Ih, ha. Nah, itu taingatakan ta. Mahram ngarannya. Ada nang disebabkan dengan perkawinan akhirnya jadi mahram. Contohnya mintuha. Mintuha tu mahram. Mahram salawasan. Kaya apa haja mintuha sampai hari kiamat tatap mintuha. Kadada mantan mintuha tu dada. Ingatakanlah, kadada mantan mintuha. Dada. Tatap mintuha. Bila sudah ijab kabul, ulun tarima nikahnya, maka nang jadi kuitan bini kita tu jadi mintuha kita, jadi mahram kita. Mamanya si bini kita tadih bagatuk wan kita, kada batal lagi wudu. Kada batal lagi. Haram mangawini mintuha. Katakan ta, haram mangawini mintuha. Kada boleh lagi minantu ngawini mintuha, kada kawa. Biar bungas kaya apa ja mintuha, tatap kada kawa dikawini. Nah, lain kisahnya mun mintuha tiri. Ah, itu kada papa. Mintuha tiri, kada papa. Contohakan kah pulang? Ulun contohakan pulang nah. Misal nih, misal. Mintuha tiri ini kaya apalah? Hadang. Siapa lah contohnya lah? Nah. Siapa? Ulun contohakan nah, contohakan dulu. Haji Bani ya pulang. Ada tanyaman haja disambat tah. Ridho aja kalau je. Ikhlas aja lah. Kada ikhlas aja jadi nah. Contohnya Haji Bani. Misal nah, misal. Nah, Haji Bani kawin lawan Acil Irna. Contoh nih lah. Lalu bisi anak binian. Ada lah bisi anak binian dah? Belum. Oh, belum ah. Haji Bani lawan Acil Irna kawin, lalu bisi anak binian, ngarannya Mufliha. Misalnya nih, Mufliha ngaran anak Haji Bani tadi. Lalu anak Haji Bani nang si Mufliha ni nih dikawinakan lawan ulun. Contoh, si Mufliha tadi kawin lawan ulun. Udah, ulun tarima nikahnya Mufliha binti Haji Bani. Berarti Haji Bani lawan Acil Irna mintuha ulun. Ulun lawan Acil Irna bagatuk kada babatalan lagi. Dan ulun haram seumuran kawin lawan Acil Irna. Kada kawa, karena mintuha bujur. Suatu saat, takdir berubah. Takdir nih berubah. Tiba-tiba Acil Irna mati. Tadi Haji Bani nang mati. Supaya adil dua laki bini. Betuhuk aku mikirakan contoh. Acil Irna mati. Kami ni ngaran ulun jadi minantu, Mufliha anak sidin, sadih ai neh. Mati mintuha. Lalu Haji Bani ni ada pulang juduh. Imbah Acil Irna mati neh. Lalu Haji Bani ni kawin lawan bibinian ngarannya Zahra. Zahra misalnya neh. Berarti kan bini oleh Haji Bani lo. Berarti ulun nyambat Zahra tadi mintuha Tiri. Nah, tu ulun bagatuk lawan si Acil Zahra tu batal. Batal. Tiba-tiba bini ulun si Mufliha mati. Anak Acil Irna tadi mati jua. Rupanya rindu banar wan umanya, mati. Nah, kada lawas. Kada lawas imbah Mufliha mati, Haji Bani pulang nah mati. Nah, lalu Acil Zahra tadi anum banar. Ya, umur ibaratnya bida tipis, paling satahun 2 tahun wan ulun kaitu nah. Kasian neh, mintuha tiri. Daripada artinya takalain macam-macam ribet urusan, baik mangawini nang ada ha. Mun pagun kawin jua, kawinlah ulun wan Acil Zahra. Bulih? Bulih. Mintuha tiri tadi. Paham kah pian? Dua kali mati nih. Iya, ya Allah. Mudahan panjang umur sidin sakaluargaan. Ya Allah, kasian nyaman dua kali mati. Tapi kan adil, Acil Irna mati jua. Iya. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah, itu contoh, nah, masalah mahram. Jadi hati-hati bujur pian, hati-hati bujur lah. Nah, mana kisahnya tadi ya? Kisah Usman tadi leh, jadi layau takasita. Nah, jadi Usman tu minantu. Lalu kemudian Ali minantu jua, karena Ali dikawinkan lawan Fatimah. Tahukah pian lawan Sayyidina Umar itu siapa? Ternyata di balik kajagauan Sayyidina Umar, di balik kehebatan Sayyidina Umar, beliau dikaruniai Tuhan beisi bini pamamaian. Sajagau-jagaunya Sayyidina Umar, ternyata sidin banyak badiam bila bininya bamamai. Bamamai, pamamaian pada bini pian. Sidin kada kisah pamamaiannya. Suatu saat ada sahabat nang lain handak curhat lawan Sayyidina Umar. Aku ni handak datang haja wan Sayyidina Umar. Curhat masalah bini pamamaian. Aku handak curhat, minta pendapat lawan khalifah supaya ada jalan kaluar, kaya apa maatasi bini nang panyarikan. Jadi babaya sahabat ni sampai ka rumah Sayyidina Umar, nya bini rahatan bamamai. Sahabat ni ranai ai di halaman. Ya Allah, jar sahabat, aku rencana handak curhat masalah bini, ternyata bini sidin pamamaian pada biniku. Ya Allah. Akhirnya tatamu lawan Sayyidina Umar. Jar Sayyidina Umar, jadi jar sahabat tadi, "Kanapa wahai khalifah, pian artinya kada mundur dari bini pian nang panyarikan?" Jawaban khalifah apa? "Walaupun inya pamamaian, inya menjaga aku daripada zina." Walaupun inya pamamaian. Tapi di balik pamamaiannya, inya menyelamatkan aku daripada zina. Coba mun biniku kadada, saku ah, bisa layau takasita. Tapi barakat inya, aku terpelihara daripada zina. Dan walaupun biniku pamamaian, makanan, aku kada suah kalaparan. Baju siap tarus, artinya di balik inya bamamai itu ada masih nilai positifnya. Kaya itu ai lalakian ai. Jadi, ayo kita belajar sama-sama. Bila tatamu bini nang pamamaian, dangarakan haja. Diam, jangan dijawab. Bila kita menjawab sakata, inya 10. Karena pandir bibinian itu laksana prajurit yang siap berperang. Jadi, pian tak kawa malawani bibinian. Makanya di Quran tu ada surah Al-Mujadalah. Jar Gus Baha, sebahagian ahli tafsir membaca Mujadilah, wanita pendebat. Tu ceritanya wanita pendebat. Didebatnya pian nabi kita sampai berjam-jam. Siapa nang wani pandir balawas-lawas wan nabi? Debat ha pulang. Binian. Binian. Nabi ja didebatnya, apalagi tuan guru. Jadi bila bibinian tu pina sangit wan tuan guru, jangan dilawani, diam aja. Dipadahi tatap kada masih. Kadang-kadang bibinian ni bisa salah paham lawan caramah guru. Manyimpulakan tu luput. Ada nang kaya itu. Manyimpulakan tu luput. Nang kaya ini nah kasusnya. Jurang ada urang bajualan parfum harganya 700.000. Bagus banar tuh mun dipakai gasan urang nang balaki. Menurut pemahaman inya, 700.000 itulah nang harus ditukar. Kada kaitu. Maksudnya bila hadapan laki tuh harum-harum. Nang 5.000 kah barang, ah. Kaitu, nang penting harum. Nini kada, lalu ai ujung-ujungnya napa? Ujung-ujungnya lalu ja baucap, masalah bini jar harum kah kada kah tergantung lakiannya jua. Mun lakiannya dasar kada satia, tetap ai bila lawan bibinian. Nya mau pang kaitu. Mun awak dasar kada harum, wajar laki kada handak. Hungang. Ini mangaras banar. Urang hadapan laki tu harum-harum awak, lalu laki tu katuju baulit-ulit. Kaitu. Ini ja, kadada masalah harum kadanya, harum kah kada kah, mun laki tu bujuran satia, kada mau pang salingkuh. Inya mau nang kaitu, harum tu ikhtiar buntung ai. Suruhan agama jua. Ngapa? Lakian disalahakan napa? Jangan nyalahakan kaitu, harum-harum pian. Saapa kamampuan pian, itu nang ditukar. Wajar laki itu sarik misalnya, katiak bau tarap rikah. Tahu ya apa baunya. Wajar laki itu sarik. Bejauh aja laki, aku kada beliur wan ikam. Nyata ai. Katiak nang bau bala nang kaitu. Kan kaitu, makanya harum-harum. Kan agama tu nyuruh babarasih, at-tuhur syatrul iman, kesucian tu separuh daripada keimanan. Jar papatah Arab, an-nazafatu minal iman, kebersihan itu bagian daripada iman. Agama nang manyuruh, lain tuan guru. Nah, kaitu. Ih, jangan artinya dipapanjangi pandir. Tapi ngaran binian nah. Talawani binian napa ada. Kebanyakan, kada barataan pang. Kebanyakan, kaitu lakiannya nang salah. Biniannya pang, biar biniannya salah, tatap kaina bujur inya. Kaitu binian tuh, sapalih. Sini dada, sana jauh. Jauh sana. Han, gitu. Jadi lakiannya kadada dah senjata paling ampuh mahadapi binian tuh bilanya rahatan bamamai kecuali diam. Bila kawa pian badiam, sandang ha situ, walau sakit, lakas jadi wali. Bujuran, lakas jadi wali pian. Lapah nyandang itu ha. Ada gagampangan menggelagak dada. Menggelagak kapala nih dimamai bini yo. Diucapi bini kada nyanyamanan. Nah, makanya banyak orang jadi wali di akhir zaman nih kada ketahuan. Kada ketahuan. Potongannya kadada, pinanya kelihatan cangkal manyunat, cangkal manasbih, pinanya kadada. Tapi di rumah hari-hari dimamai bini. Ranai sidin. Nah, lakas tuh jadi wali nang kaitu ta. Bah, untung banar pian. Makanya sayangi eh, nang mana nang pamamaian ta. Sayangi eh, aset baharga nih ta. Tapi ingatakan lah bibinian lah, mun sasangit-sangitnya wan laki. Ingatakan binian ai, ingatakan. Dangari talinga baik-baik nah. Dangari. Nyatakan, sasangit-sangitnya pian lawan laki, tolong jangan keluar kata-kata, "Caraikan haja gin aku." Tolong jangan sampai kaya itu. Tahani bujur-bujur. Tu lagi sarik banar eh. Lagi sarik banar eh. Munnya rahatan kena sudah damai, tu nyasal dah. Busiah diangsuli laki bujuran. "Caraiakan aku." "Eh," jar laki, "wayah ini jua ikam kutalak. Talak 100." Jatuh talak tiga. Talak tiga lah jatuhnya bila tasambat banyak tuh talak tiga. Ada orang bapandir kaya ini nah. "Ikam umanya ai," jar, "kutalak talak dua satangah." Adalah dalam fikih talak dua satangah. Nah, cuman kaidah fikih sudah berbicara, bila tasambat talak itu labih pada angkanya, dilabihakan jatuhnya. Satu satangah berarti jatuh talak dua. Tasambat dua satangah berarti jatuh tiga. Hati-hati. Kaya itu kaidahnya. Ini jangan pina handak bagaganjilan manalak bini. Talak ja talak dua satangah. Itu tiga jatuhnya dintu. Bila sudah tiga tu kada kawa babulikan lagi. Kecuali bininya kawin ha lawan urang. Sudah kawin wan urang, carai lawan urang tadi, habis masa idah, hanyar kawa nikah bahasa tajdidun nikah. Nikah nang hanyar pulang bahasa. Nah, makanya binian ai ingatakan, sasangit-sangitnya wan laki, tahani, jangan baucap nang kaya itu. Ini dikit-dikit udah bakalahi. Babaya ja laki salah nukar lauk, caraiakan aku. Umai nyamannya. Nang kaya kalimat cerai itu kalimat mainan kah? Bukan mainan itu. Bagoyang arasy. Kada kisah ai. Talak aja dah aku, jarnya bini nih. Untungnya pian agama Islam ni talak di tangan laki baandak. Jaka di tangan bini, tiga kali sahari kana talak pian. Hari-hari guru ai ditalaknya. Salah sadikit laki, kutalak, jarnya bini. Nah ham, jarnya laki. Kada kawa baapa-apa lagi. Hen. Alhamdulillah, Allah Ta'ala tu bujur-bujur adil. Nang mamingkuti talak tu lakian. Lakian. Maka lakian ni kuat maarit nang kaya ini nah. Nah, mun ada lakian nang kada tahan, aur manjatuhakan talak aja lawan bini, tu lakian kada baik. Lakian kada baik. Berarti akalnya ni masih belum sempurna jadi lelaki yang bujur-bujur lelaki. Lelaki nang bujur-bujur tu kada mau manalak, nya bapikir, 1000 kali bapikir. Hanyar handak manalak bini. Itu pun dilihatnya dulu apa mun masih kawa dipertahankan, betahan. Kita kagum lo melihat berita ada artis, artinya cerai lawan bininya. Padahal itu ternyata sudah puluhan tahun. Gejolak rumah tangganya itu sudah puluhan tahun, tapi mereka pandai menutupi aib rumah tangganya. Si laki baranai, si bini baranai. Kadada kuar-kuar menyambat masalah rumah tangga ke orang lain, kadada. Ternyata menurut penuturan tetangga, hari-hari jar bakalahian aja. Handak banar nya laki itu sebujurnya bapisahan, tapi malihat anak masih halus. Kasihan. Nang ini anaknya sudah ganal. Lalu sidin bapadah wan anaknya, "Nak, mun abah bapisahan wan mama kaya apa?" Jar anaknya, "Tasarah abah. Abah kasihan jua pang ulun malihat pina bakalahi tarus lawan mama." Akhirnya buka sidang lakiannya nang manggugat di pangadilan. Kanapa? Sidin kada tahan. Tapi kawa maarit, yo, berapa tahun maarit kada menjatuhkan kata cerai. Tu harat lelaki nang kaya itu. Sakit, tapi maarit. Harat nang kaya itu. Bila nang ini, hanyar bini maapii sadikit, "Kutalak ikam." Beh. Lalaki nang ini payay. Payay nang kaya itu tu. Lah, ulun pernah tatamu kasus nang kaya itu tu. Tamu. Jadi, datang inya ni ka rumah. "Guru," jar, "ulun ni guru ai," jar, "rahatan sarik langsung manalak bini, jatuh, jatuh. Jatuh," jar ulun. "Itu sakali dah," jar. "Mbah itu kami badamai ja, babulikan," jar, artinya, ya rujuk bahasa. "Mbah tu bakalahi, ulun talak pulang," jar. "Uma," jar ulun, "ikam ni." Jadi sampai ampat kali bakalahi, ampat kali manalak. "Kawa lah guru," jar, "babulikan?" "Kada kawa lagi," jar ulun. "Kada kawa lagi. Binimu ni artinya harus kawin lawan urang dulu. Bila inya kawin, tu gin mun inya mau sarak ai jua. Mun inya sarak, mun siah nyaman ada pada nang dahulu." Iye, inya mau pang. Han, itu. Nyaman ada ja, nyaman hanyar pada nang tadahulu. Apa? Nah, aku ja nya bini mariga nah ada ni jurang. Iya, iya, jangan dipanjangi lagi. Han, itu tu lah, layau banar nah. Allah, jam berapa dah? 10. Kembali ke kitab. Jauh layaunya. Ya, jadi tadi baisi rutinan, nah, rutinan membaca Al-Quran tu sidin. Nah, termasuk di antara nang disuruh Nabi kita sebagai kuitan malajari anak, ya membaca Quran. Jar Nabi dalam hadis napa? "Addibu auladakum ala salasi khisal." Ajarkan kepada anak-anak kalian tiga perkara. Hubbi nabiyyikum, cinta kepada nabi kalian. Nih kewajiban kuitan memperkenalkan Nabi Muhammad itu siapa lawan anak. Wajib tuh. Ini nak ai, Nabi Muhammad nih bisi kuitan ngarannya Abdullah lawan Aminah, bisi kai Abdul Muttalib. Itu wajib kuitan perkenalkan nang itu. Siapa itu Nabi Muhammad wajib diajarkan kuitan lawan anak. Nang kedua, wa hubbi ahli baitih. Cinta kepada garis keturunan Nabi Muhammad. Bubuhan habaib, bubuhan syarifah, wajib tuh dikenalkan. Jangan sampai kena anak-anak kita timbul taumpat-umpat virus urang wayah ini nang mencaci maki para habaib. Kadada jar, turunan si anu tu kadada, turunan nabi tu kadada. Sudah jua jar artinya tes DNA, lain gennya. Oh, itu sampai nah artinya menyambati nang itu, jangan sampai anak kita taumpat-umpat. Nang ketiga, wa qiraatil Quran, membaca Al-Quran. Itu dilajari tu anak. Mulai lagi halus dilajari, walau inya nyambat kada sampai, kada apa-apa. Yang penting dilajari dulu. Membiasakan inya berteman dengan Quran. Karena survei sudah membuktikan anak-anak kita lebih banyak berteman dengan gadget, dengan HP dibanding dengan Quran. Itu sudah kenyataan. Handak guring HP, bangun guring HP. Itu anak kita diambil amuk. Itu anak-anak kita. Kada kawa dipungkiri. Handak guring, diguringakan, nina bobonya pakai HP. Sambil nonton film, sambil nonton apa. Itu nina bobonya pakai itu. Bangun guring, HP pulang dicari. Jauh handak guring dibimbing baca bismikallahumma ahya wa amut, dede. Bangun guring dibimbing alhamdulillahilladzi ahyana amatana, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Jauh dibimbing nang kaya itu. Makan HP, nginum HP, bejalan HP, di mana-mana HP. Sampai ka WC yang bawa HP. Itu nang tuha ta. Ada aja nang bawa HP ke kamar mandi. Ada aja, saking takutannya loko HP itu dicek oleh bini. Napang ada nang anu pang di dalam HP. Nya munnya kadada handak disembunyikan, kada papa ai, HP bahantangan. Biasa ai. Kada bakukuncian kada papa ai. Nya kadada jua nang disembunyikan. Tapi mau ada nang disembunyikan, mandi haja dibawa ke kamar mandi. Ha, tu mun lalakian tu kaya itu, Bu ai. Itu berarti mencurigakan. Nah, mencurigakan ta. Ih, timbul HP dibawa ke kamar mandi, apa aku aja nonton ceramah di kamar mandi. Uma, uma, kawa leh nonton ceramah di kamar mandi. Mbah. Nah, ta hati-hati banar ta, hati-hati banar. HP aja wahini. Quran diajarkan lawan anak kita. Ulun bahari mulai umur berapa yo lah belajar Quran? Ulun ni masuk talambat belajar Quran. Tamasuk talambat. Karena abah ulun lain orang alim. Mama ulun kada orang alim jua. Abah orang biasa, uma orang biasa jua. Jadi ulun ni masuk talambat belajar bahari. Rasa-rasanya mun kada khilaf kelas 2 SD apa kelas 3 SD mulai belajar Iqra. Mulai belajar Iqra bahari. Tapi kan ulun ni pintar lo. Jadi walaupun talambat belajar, kawa menyusul kawan-kawan nang tadahulu. Tu kada sombong nintu. Tu ngarannya tahaddus bin ni'mah, menyebut pemberian Tuhan. Tu kada sombong nintu. Kada, urang hati basusun ai. Nang madahkan sombong tu urang kada pintar banar ai. Mbah jar, ungahnya ucapan kaya itu jar, sombong. Pian kada kawa mahukumi urusan hati urang lain tu, kada kawa. Tugas pian tu kawa mahukumi zahir aja, batinnya kada kawa. Rasanya mun kada salah kelas 2 naik ke kelas 3 mulai belajar Iqra bahari tu. Cuma lakas saja ulun, lakas. Bahkan di antara kakawanan nang belajar mangaji, ulun palancarnya. Dan ulun artinya nang sambatan dianggap guru paling fasih dari semuanya. Kaya itu. Dari semuanya nang ada kakawanan tuh. Jadi ulun ingat arwah nini itu bahari. Bila ulun handak turun pada rumah handak tulak ke sekolahan kah, sekolah TK atau sekolah TK Quran sorenya. Itu arwah nini itu selalu menyuruh ulun membuka muntung. Buka toh muntung, buka. Julurakan ilat, julurakan. Kena dikarik nini ilat ulun tuh. Dikarik oleh nini. Nah, dikarik. Nini mangarik pakai amas. Bahari liontin. Daliun, jar urang tuha bahari nyambat daliun. Hah? Liontin leh, bahasa anunya nang buah kangkalong. Sagi ampat lah, pun urang bahari nang sagi ampat tuh. Itu ganal pun nini bahari. Nah, itu nang mangarik ilat ulun nah. Lalu betakun nih urang, "Gasan napa nih," jar urang, "mangarik ilat si Utuh pakai ngintu?" "Supaya," jar nini, "ilatnya ini kada kaku. Lalu bila inya basasambat, bila inya bapandir, pasih, kana basasambat." Itu barakat dikarik. Ulun ingat banar nini itu bilanya mangarik sambil membaca ayat. Apa ayat nang dibaca? "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam." Itu ditiup nini ka muntung ulun. Tidak sidin maniup tu, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri." Ditiupakan ka muntung. Ingat banar ulun, lagi nini masih hidup. Karik sidin tarus. Hari-hari itu pian. Hari-hari bila ulun handak tulak sekolah. Jadi ada orang manakuni, "Mun amas pang ni," jar, "kadada bisi." Ujar nini pakai hatap banturan. Hakikatnya, jar nini, tapaulnya, hakikat banturan, anu, hatap banturan tu kan tempat kaguguran banyu. Lancar banyu tu turun mulai atas sampai ke situ. Nah, sebagaimana artinya banyu tu bajalan lancar, lancar jua inya basasambat. Tapaul ngarannya. Jadi hatap benturan tu dipukah ujungnya. Nah, itu nang dikarikakan ka ilat. Karena hatap benturan orang bahari rumbia. Wahini dah kawa lagi. Coba akan hatap benturan Haji Bani ni dipukah. Seng. Anuakan ka ilat anak pian. Masuk KDRT mau, kekerasan dalam rumah tangga. Badarah ilat kakanak. Karasi abahnya pakai nang anu hujung seng. Nah, kaya itu bahari. Jadi alhamdulillah barakat paninian tu lah, barakat paninian bababacaan tu lancar. Bahkan ulun bahahapal lakas. Lakas bahari mahapal Alif Lam Mim As-Sajdah subuh Jumat tu tiga kali baca langsung barikit. Hal ata alal insan nang anunya tuh subuh Jumat nang surah nang di rakaat kedua, Al-Insan atau Ad-Dahar itu tiga kali baca aja barikit. Bahahapal tu lakas. Cuma ulun bahari kadada pang umpat program tahfiz tu kadada. Kira-kira jakanya umpat tahfiz sako mau ai hapal jua jadi pahapal Al-Quran. Mun wahini dah kawa lagi dah. Wahini dah kawa, utak ni basusun dah masalah isinya. Ada kawa lagi. Ada kawa bahapal lagi wahini. Nah, itu jar dalam mahfuzat tu gunanya at-ta'allum fis sighar kan naqsyi alal hajar. Balajar di waktu anum kaya maukir di atas batu. Barikit pian sampai ka tuha. Nah, coba balajar di waktu tuha. At-ta'allum fil kibar kan naqsyi alal ma. Balajar di waktu tuha bagai malukis di atas banyu. Kayapa pian malukis di atas banyu? Garis-garis hilang. Kaitu pang balajarnya urang tuha. Padahi malam ini, sok diingat lagi. Diingat lagi tak? Takuni ja kisah mahram tadi, isuk bisa luput nyelaskan tak? Isuk bisa luput, ingat Haji Baninya aja nah mati. Ah, gitu. Nah, jadi alhamdulillah dah belajar Quran. Sampai ulun kawa malajari urang baca Quran bahari. Murid ulun tu mulai kakanak paling halus sampai urang tuha umur 50-an. Ulun pernah malajari urang tuha. Mulai abata, sidin kada bisa ngaji. Aku, jar sidin, awak tuha ni handak ai ja bisa baca Quran. Lajari guru jar, mulai Iqra. Ayuha, mbah nu ulun mamai. Tampulu awak guru. Pabila lagi mamai urang tuha. Sidin anak murid ulun. Jadi ulun mamai, bila salah ulun mamai. Hanya kada kana membaca kan. Nah, makanya belajar. Baca Quran tu belajar, kada kawa bahayatau. Huruf hijaiyah itu kadada nang samanya. Bila kita membaca ada sama, berarti ilat kita nang tasilahu. Ilat kita nang bamasalah. Kadada nang samanya. A, ba, ta, sa, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sya, sa, dha, ta, la, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kadada nang samanya. Sin banyak macamnya. Ada sa, ada sya, ada sa, ada nang di muka tadi. Sa. Sa, sa, sya, sa. Kadada nang samanya. Ada ta, ada ta. Ada ja, ada la, ada za, ada la. Lain. Kadada sama. Fa, nyambat fa tu gin kada mau, pa. Kada mau kaya itu. Pa, salah, pa. Al-Fatihah, salah. Alpa. Orang, alfa. Orang ada fa tu ada kaluar angin. Fa. Fa. Makanya nah nyambat fa ni nyaman orang bagigi. Fa. Fa. Bila mau gigi dada lagi, selesai ya. Ya, apa nyambat? Ha, jar sidin. Pagarnya hilang. Ih, minta rela lah, minta rela. Kam kena tuha ai, jar sidin. Dasarnya lagi anum bagigi, jar sidin. Kena tuha hilang tu gigi, jar. Jar Nur Halimah, kawa ai bahasa handak awet muda. Pasang gigi palsu kembali muda lagi. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Tetapi jangan seperti orang gila. Banyaki tatawa awet muda, tapi jangan kaya orang gila. Ngalangkang di halaman Haji Bani ni. Tangah hari isuk atau orang ka Sambang Lihum pian. Ih. Lagu bahari leh, Nur Halimah sanya penyanyinya kata. Ingat banar ulun ta. Tu kawannya albumnya tu Tung Keripit eta. Ana, Tung Keripit. Ingat banar Tung Keripit. Ah, itulah ngebawang. Apakah? Coba ulun salut ja wan orang bahari tu. Lagu orang bahari tu maknanya tu bagus-bagus. Coba pian teliti ja lagu orang-orang bahari. Asal nang era 90-an, 80-an, bagus-bagus maknanya. Bagus-bagus banar. Apalagi lagu Arapik, kada kisah tu pang. Lagu Arapik tu bagus banar. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terhurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, milikku seorang. Baguslah maknanya. Bagaimanakah aku tak merasa bangga? Orangnya ramah tamah berbudi bahasa. La, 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 la. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh beruntung aku bahagia. Oh. Han, ya apa? Itu lagunya ka Rasulullah ta. Bibir habang, rambut terhurai, bergelombang. Rambut Nabi Muhammad gitu. Siapa nang kada himung melihat? Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Itu Nabi Muhammad maknanya. Walaupun lagu Arabik bahari inya ngisahkan pacarannya. Cuman itu maknanya nyambung ke Nabi Muhammad. Itu lagu orang bahari. Bagus banar pian lagu bahari itu. Sama lagu Elvi Sukaesih itu jua. Sebuah nama. Tertulis di hatiku, dalam membekas, tak mudah terhapuskan. Indah namanya. Aduh, marusak rakaman ini nih. Nasib aja lagi. Ada lagu Elvi Sukaesih. Bagus jua itu. Ada kisah. Maknanya tuh untuk Rasulullah. Lagu Evie Tamala sama aja kaya itu. Ada kalo lagu Evie Tamala nang mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apa pun teringat padamu, kekasihku. Itu Rasulullah. Handak makan ingat Nabi, handak guring ingat Nabi. Apa papadah Nabi diamalakannya. Han lagu orang bahari. Kada kaya lagu wahini pang bubungulan. Lagu wahini banyak nang bubungulan. Aku hamil duluan, sudah 3 bulan gara-gara pacaran. Itu lagu orang bungul ngarannya. Orang awak batianan tu baranai. Nah, awak batianan bapadah bungulan banar. Nah, itu lagu wahini kadada makna lalu. Ih, lagu tidak Cinta Satu Malam. Baingatakan Cinta Satu Malam. Cinta satu malam, oh indahnya. Cinta satu malam, buatku melayang. Napa maka pian hapal, Guru, jar aku ndangar. Ya, Pak. Kada pang mandangar, tadangar kaya itu nah. Itu lagu-lagu nang lanjinya tuh sudah ulun tandai, nang lanji-lanji tah, lagu nang lanji-lanji. Nah, itu mun lagu bahari maknanya masya Allah kaya itu nah. Napa, Cel? Baingatakan lagu anu Rita Sugiarto, bagus kada gasan buhan pian? Lagu Rita Sugiarto. Bila pian, Bu ai, kawa kaya Rita Sugiarto, insya Allah jadi wali. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Mun kawa kaya Rita Sugiarto, lakas jadi wali, kada minik laki mikirakan. Ini kaya apa laki kada minik, duit haja dipinta. Kada salah pang bini minta duit, tapi mun talalu minta, minik jua laki. Nah, coba belajar, Bu, nuruti Rita Sugiarto, tidak minta oleh-oleh. Emas permata dan juga uang tuh kada penting. Tapi yang kuharap engkau pulang. Nang diharap tuh laki bulik ka rumah. Itu nah iyanya. Kanapa ja? Takamih. Astagfirullahalazim. Oh, basuh, basuh. Nasib ja lagi lah. Aduh. Ya Allah, nah, gamisku aja tadi taangkat-angkat sudah. Ya Allah. Nasib aja lagi. Aduh, mana layaunya tadi ya? Nah. Aduh, nasib aja pang lagi kaya ini nah. Ayo, barakat pian himung di dunia nih, mudahan himung sampai ke surga. Nah, itu pang lagi. Banyak kita tatawa aja, hidup ni banyak masalah. Jadi mun tatawa ni takukurang jua di sini barang. Ini bulik ka rumah basa ai maungut pulang. Di sini barang tatawa dulu. Di rumah dia tapi mau tatawa, dirawa kakanakan ya amuk. Jangan tapi dipandiri aku ja. Kuminik kepala, sok urang nagih hutang. Di sini barang tatawa. Bulik ke rumah masam pulang muha. Ayo ha, sini barang. Ya Allah. Bakal kamihan jua. Aduh, heh. Aduh. Nasib aja lagi. Kisahnya apa tadi ya? Ada apa? Maka bakamih pulang tebulik. Ya Allah. Ya Allah. Buhan mana nang tatawaan nih? Hah? Buhan Marabahan sini aja kah? Bah, ada orang lain. Bah, iya banar am. Mintuha Haji Bani sakalinya. Iya am. Habis sakaluargaan kana malam ini. Kada bahihirian tuh, Bang. Haji Bani dua kali mati. Acil Irna sakali mati. Nyawa mata kami. Nasib aja lagi. La ilaha illallah. Ada rapi pada isuk ngini. Ampihan lagi nah. La ilaha illallah. Ada tawa lagi caramah nah. Allahu Akbar. Jadi belajar membaca Quran. Belajar membaca Quran tuh dibujuri, ilat kita nih bisa salah kaya itu nah. Ya Allah. Mahingal tau lah. Mahingal bahasa Kalua, bahasa anu manggah leh. Allah, Allah, Allah. Nah, jadi jar sidin. Takamih pulang kah? Ayo nah saikit kena aku bulik jauh nah. Banjar bulik jauh, sejam, sejam lebih Banjar han bulik itu. Ya Allah, Allah, Allah. Mintuha Haji Bani, mintuha Haji Bani. Ih, nasib aja lagi. Nah, jadi di antara adab kita lawan Allah, akhlak kita lawan Allah, memiliki kebiasaan rutin baca Al-Quran. Barang ai sehari itu berapa kah? Saapa pian kawa. Mun kawa sejuz, bagus lagi. Sebulan sakali tamat. Nah, untung banar tuh. Lawan bagi orang-orang nang beduit tuh, bagus bisi amalan ditamatkan Quran saban bulan di rumah saurang. Saurang nih kada sawat membaca, diundangi kakanak 30 ikung. Seikungnya sejuz. Nah, bagus banar diulah wiritan saban bulan sakali betamat Quran di rumah. Jadi 30 ni langganan tiap bulan datang. Langganan tak? Nah, datang ke rumah sini, datang ke rumah sini. Langganan. Langganan tiap bulan. Dibarii inya. Mbah tuntung baca tak? Nah, sejuz ni barii 200.000 seikung. Makanannya wong Solo. Urang sugih, ini kisah sugih loh. Mun nang kisah nang bebaya sugih kadada, ini kisah sugih. Urang ni banyak beduit. Nah, tu rumah saurang bagus banar dibacai Quran saban bulan. Saurang ni mun sabulan sakali tamat kada mungkin. Karena baca Quran bejuju. Ngerti lah bejuju? Baca sayakulus haja tabulik-bulik. Sayakulus, sayakulus supaha minan sima wallahum. Kayapa handak tamat sabulan? Kada mungkin. Tu ngarannya jar Nabi nang wayatatata'u fil Quran. Inya bacanya terbata-bata. Falahu ajrani, inya dapat pahala dua. Jadi inya nang baaga, bahasa kami di Kalua nyambat baaga. Urang baaga ni baca Quran terbata-bata itu pahalanya dua, sahurup tu dua inya dapat pahala. Tapi dasar bujur baaga lah. Mun nang waras umpat baaga tu mahulut ngarannya. Saurang lancar dah timbul, aku guru ai handak banyak jua dapat pahalanya. Sayaku lus lus tampiling aja lagi ngintu. Ngalih lah mun kada lancar. Nah, ngalih. Membaca Quran tak bagi baca rawi maginnya, mun kada lancar ngalih. Jurang fahina qaruba, fahina kapal tarbang ja. Ada leh jurang kapal tarbang di rawi. Fahina kapal tarbang ya, Pak. Ada jua nang baca walakadit luput. Jurang walakadit tasofa, walakadit tapaksa jar. Tapaksa aja, mun digasak kawan, kam bila kada baca, wah, hantam ja kawan. Lalu walakadit tapaksa. Walakadit tapaksa. Makanya lancar-lancar lah, lancar-lancar. Nang tuha ingatakan jangan supan belajar Quran. Kadada istilah supan baca Quran tu kadada. Balajar, walau tuha jangan supan balajar. Walau nang malajar itu kakanak, tetap belajar. Jangan supan karena nang untungnya kita jua. Nang jadi kuitan bila manyakolahkan anak katika Quran, jangan marasa kalarangan bayar membaca Quran. Ni bila bayar SPP manggarunum satangah mati. Jar gurunya, wahini SPP cilai dinaikakan 50.000 sabulan. Nah, jar badarau. 50.000 sabulan. Sahari berapa? Di sawat 2.000. Jakanya 2.000, 60.000 sabulan. 50.000 manggarunum. Les bahasa Inggris satangah juta kada manggarunum. Balajar baca Quran 50.000 mahamuk-hamuk. Mun kaya itu ja anakku ku ampihi ja lagi di TK sini, gurunya mata duitan. Ujar. Kadada gurunya mata duitan, awak pamalar. Itu nah iyanya. Lah jangan, jangan sampai nang kaya itu tah. 1.000 sahari, 30.000 ai sabulan. Banyak tuh nang kaya itu tah. Diundang ja rapat wali murid, datang ai. Baya guru-gurunya bapadah naikakan SPP, ampih ja nang kaya ngaji ja. Usah pindah aja, cari nang gratis. Uma, urusan ka surga handak gratis lah. Urusan ka surga handak gratisan. Jangan pang. Bamodal dong. Bamodal. Lah, itulah. Mudahan tasinggung nah. Artinya nang marasa kaya itu toh, mudahan dapat hidayah kaya itu nah. Jangan manggarunum, sapa ada. Manfaatnya gasan sorang jua. Bayangkan mun anak pian bisa mangaji. Garing sorang inya bacakan Yasin di higa. Mati sorang inya baca Quran. Kada salang bahiyauan urang, inya nang baca badahulu. Amun anak kadada nang bisanya baca Quran, mati sorang. Ya nang diputarakannya HP di higa kapala. Nah, Abdurrahman Sudes baca Yasinnya. Yasin, jar Abdurrahman Sudes di higa. Uma jurang merdunya suara, sakali diitihi dada urangnya. Ayo, kada mustahil pian. Karena zaman di HP saraba ada, anak kadada nang bisanya, mati sorang. Mahiyau urang, urang kadada datangan, daripada dada babacaan, putarakannya Yasin. Mau, mau jadi. Ini zamannya sudah. Makanya ayo cetak anak kita supaya menjadi generasi Qurani. Faham, bisa membaca Quran. Terakhir nah, ulun sampaiakan. Ini mbahnya ampihan. Amun pian handak bisi anak ahli Al-Quran, itu bisa diproduksi sejak awal pembuatan. Bah, sayup guru ai ja pian ni madahakan, aku ni sudah tuha. Hanyar pian bacaramah nang kini, gasan anak pian, gasan cucu pian. Dede guru ai ja. Mun kawa baasa, babini ha baasa. Mun kawa tah. Nah, caranya rahatan maulah jelas dulu baik-baik, baadab, laki bini baudu. Kaitu, mbah itu membaca istighfar. Nah, maulah anak tah. Istighfar tu nah handap gin. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaitu urang handak bahubungan ta. Atau handak nang tapanjang boleh. Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya. Baulitan. Baca burdah kah aja nyamini. Baistighfar talu kali dulu kan. Habis tu bagus basyahadat pulang. Handak syahadat nang Langsung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masing-masing baca, bagus. Supaya nyata kita nih Islamnya kaya itu nah. Kalau kok ada tagawi nang murtad, jadi kita Islam sudah imbah baucap syahadat lah. Atau mun kada handak sarak, mun kada handak sarak nih, ikhtiar, masalah takdir tu urusan Allah Ta'ala. Bila kada handak sarak, ulah syahadat tu bapagat. Jadi jarnya laki, asyhadu an la ilaha illallah, nya bini manyambung, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu kada mau tapisah. Kada mau tapisah tak? Insya Allah. Ikhtiar lah. Masalah takdir di belakangnya tu urusan Allah. Sudah guru ai, jar aku saban kalian bahubungan basyahadat bapagat, tatap ai sarak jua. Jangan manumpalak aku. Tu takdir bawaan mulai dalam parut sudah. Ikhtiar, ngarannya ikhtiar. Imbah itu lalu baca doa, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Hafal pian? Nah, kada hafal kah? Nah, rajin napa nang dibaca? Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. Handak makan? Itu bacaannya. Nah, bilanya mau membaca tuh, jadi anak-anaknya dijagakan daripada kekafiran, kada mau kafir anaknya. Mun handak anak bungas, baca ya musawwir 10 kali. Semuaan ini dibaca sebelum membuka aurat. Sebelum membuka aurat. Bila sudah tabuka, kada babacaan lagi. Kecuali sudah balum babuka. Nah, itu tak rahatan nang warming up. Nah, bila handak anak pintar, lawas-lawas warming up-nya, pamanasannya. Jangan langsung cucul, tia cucul. Jangan. Nya makin lawas, lalu sudah naik bedudua. Nah, itu pintar. Pintar banar anak ta. Imbah itu, bila pian handak maulah anak pian menjadi penghafal Al-Quran, bila sudah bajabang bayi itu hidup di dalam rahim, 4 bulan lewat 10 hari misalnya, atau anggaplah mulai 5 bulanan. 5 bulan tuh kan pasti hidup. Dalam sini sudah hidup, sudah merasakan arti kehidupan. Inya di dalam sini guring. Anak-anak kita tuh guring dalam parut. Caranya membangunkan inya, mamanya mamusut pakai tangan kanan tiga kali. Pusut ai parut tuh nah, sambil basuara, "Nak, bangun." Pusut ai ja lah parut pian tuh nah. "Nak, bangun. Nak, bangun." Tuh inya bangun tak? Bangun, talinganya mendengar, matanya babunjalak. Bila sudah nang anu tah. Artinya siap menerima apa nang didengarnya nih. Bangun deh inya. Lalu pian pandiri, "Nak, kita membaca Quran yuk. Kita menghafal Quran yuk." Lalu mamanya tadi membaca. Jadi inya di dalam parut mendengarkan apa nang dibaca mamanya. Atau abahnya nang membaca, kawa haja jua, inya dangari dalam parut nih. Terus lakukan nang kaya itu sampai tiba waktunya melahirkan. Bila sudah melahirkan, mulai umurnya 0 sampai 30 hari, putarkan biar kaset atau HP juz 1, jangan bercampur apa-apa. Mulai lahir sampai umur 30 hari, itu juz 1. Jadi sebulan sejuz. Umur 31 sampai 60, juz 2. Umur 61 sampai 90, juz 3. Terus saban bulan, jangan bercampur per juz. Bila sudah sampai umur anak pian genap 2 tahun, insya Allah habis 30 juz. 2 tahun tuh umur anak pian, ampih inya manyusu. Ampih inya manyusu, tamat inya mendengar bacaan Quran. Umur 3 tahun, 4 tahun, lajari ja baca Quran, lakas tuh dapat. Karena inya sudah biasa, terdidik mulai dalam kandungan. Terbiasa, akhirnya mulai umur, kada mustahil nih, kada mustahil umur 6 tahun sudah hafal Quran sebijian. Umur 7 tahun sudah hafal Quran sebijian. Atau umur 10 tahun sudah hafal macam-macam. Karena terbiasa mulai dalam parut sampai inya lagi halus tadi. Paham kah pian? Itu caranya. Jadi anak kita tuh tergantung kita menjadi pabrik nih. Kan? Pian handak bisi anak artinya nang pina bubungulan. Ulah kalakuan pina membungul jua. Bubungulan tuh anak pian jua. Mulai lagi halus dibawa manjablay hudah. Anak nih di kandungan nah, abahnya di warung jablay, duduk mangindung anak di warung jablay. Nah, jadi ja, "Bang," ja tukang warung jablay, "anak pian kah?" "Inggih, Ding ai," jar. "Kanapa dibawa ke warung jablay?" "Aku nih malajari supaya mawaris abahnya." Insya Allah ganal parah pada abahnya. Kada lagi nah artinya inya nang manjablay, inya nang jadi bos jablaynya. Nah, bisa jadi nang kaya itu. Nah, tergantung anak kita nih, tergantung kita. Bisa-bisa kita aja. Nah, bisa-bisa kita. Bisa-bisa kita aja tah. Paham aja kah? Nah, sama penceramah tuh itu aja. Bisa-bisa seorang aja. Ampih-ampih aja lagi. Aja ingin sini gin lah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Ingin sini nah. Kena insya Allah bulan depan kitabnya stoknya lebih banyak. Ini kehabisan stok, jadi lagi dipesankan di Surabaya. Jadi insya Allah bulan depan kita bawakan kitabnya nang banyak. Tadi kada banyak, cuma 48 biji. Insya Allah bulan depan kita bawa ratusan, ratusan biji insya Allah. Karena sudah mesan. Nah, mungkin situ gin dulu lah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Kalau ada salah, ada khilaf, insya Allah kita bertemu pada bulan nang akan datang. Mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat, mudahan kita barataan banyak baduit, pemurah, katuju basadaqah, mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.